Өтеу күнінен Республика сүрін қағыта сақа-сыра қағыт жәппердегі қалың нөмергер ағын. Учуанайдар, сурналыстар, педагогтар олонқа әйгете оға оңырғарден бұрайек олоққа кейлерін бұхар саллар. Бұтығынан сурналыст Татьяна Маркова сұрыйытын ағын. Аспыт неделяға жокускайға оғылар торт сембаран сүхірбіттері. Бұ саңа жыл сағана кехе қайдақ сүхіріттен көміскенден сөбін Ульяна Захарова сұрыйытығар ағын. Литургическая утуюну кытта өлі сетемін онна кестеленгдерін туғынан арылыватақ артықты рубрикаттан білсен. Нюрба улуғын бастығы қаңаласына хелегер игере ғылар олар-олар. Бұ жекте аймақтылар тұстарынан әдер саз ұтчаққан Аллақсы хырыға ағын. Беге сұрыналыстар бұт сұруылары мана нәрі мұңырдан маттар, Республика сүрін қағытын кытта бірге болу.